Renungan harian lan bahasa Toraya, tanggala' 23, bulan 10, taun 2023. Siulu' tu dipakaboro' lan sanganNa Puang Yesu. Bungkaran kadangku kukua ma'kada, salama' melambi' sia salama' sitammu mali' lan sanganNa Puang Yesu. Sipatuki' sia sielle'ki' umpakendek pangngando sia pa'pudi-pudian langngan olo mala'bi'Na Puang titanan tallu dao tangngana langi' ba'bana suruga. Belanna tontong bang tu mamaseNa sia pa'kaboro'Na, mekulambu taruno ke allo sia ke bongi lan mintu' allo katuoanta. Na melambi' totemo, e siulu' sola nasang, la dibasa sia la dirangi tu Sukaran alukNa Puang Matua, iamotu diala lan mai Titus pasala' 2 angka 1 sae lako angka 10. Apa dolo jomai to, e siulu' sola nasang, maikomi tasangkutu' banne, umpamari'pi penaanta, napalaku pa'tunduan langngan Puang Matua, ta massambayang. Kipudi sia kipakala'bi' tu sanga madatumMi, o Puang, lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Belanna kikanassai kumua iatu mamaseMi, pa'kaboro'Mi, sia pandaranamMi lako kami, nenne' bang mempayan lan mintu' allo katuoangki, la'biraka te melambi' totemo, mangkaomokan Mikampai lan sangbongi lendu'na, angki ma'din millik melo sisola kale manaman. Na dolo la kipatarru' tu sara' sia kalingkangki, la kibasa, sia la kirangi, sia la kinannung tu Sukaran alukMi, o Puang. Massambayangkan mati' kaleMi amMi tontong passakkekan, sia ponnoikan Penaa Masallo'Mi, angki ma'din untandai sia unnissanni tu patu borongna tu kadamMi lako kami, angki ma'din umpogau'i lan mintu' kalingkangki sia lan katuoan sisola sangsiulurangki. Passakkekan sia pamari'pimokan, o Puang, belanna sakka'mo tu penaangki sia tangnga'ki la umperangii sia la umbasai tu Sukaran alukMi. Iamote tu passambayangki, tu tontong kiparampo pa'tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Kombongan masallo'Na Puang, iatu Sukaran alukNa Puang la dibasa, la dirangi, sia la dinannung melambi' totemo, iamotu lan mai Titus pasala' 2 angka 1 sae lako angka 10. Nakua tu kadanNa Puang, atoran lako to matua-tua, to mangura, na mintu' kaunan. Apa iko te la umpokadako situru'na pangadaran tongan, iamotu mintu' to matua-tua la ma'ingaran melo, massipa', kinaa, sia mapato' lan kapatonganan, sia pa'kaboro', sia kabattaran. Susi dukato tu mintu' to matua baine, sipatu la ma'gau' susito, sikambi' maserona, da nama'palele beko, da napa'anggoro', sangadinna la umpa'guruan kameloan. Anna ada'i kinaa tu mai baine mangura, umpakaboro' muanena, sia ungkamasei anakna. Sia kinaa, sia masero, sia birisan ungkaritutui tananan dapo', sia melo penaanna, sia tunduk lako muanena, da anna dipokada kadake tu kadanNa Puang Matua. Susi dukato la muada'i tu mai muane mangura, anna kinaa. Iko kalena la umpa'pekitanan sangka' penggauran melo lan mintu'na, sia la mupopayan tu kamalamburan sia kamasiparan lan pangadaranmu. Sia pa'peissananni tu kada tongan tu tang la disayunna, anna kasirisan tu balinta, belanna tae' tu la nanii umpokada kadakeki'. Sia pakilalai tu mintu' kaunan namengkaola lako Puangna lan mintu'na, sia anna pasende Puangna, sia da anna bali-bali kadanna, sia da anna kadippu-dippu, sangadinna la napa'pekitanan tu kamarurusan lan mintu' melona, anna lan mintu'na nanii umpobeloi pangadaranna Puang Matua, to pakarimmananta. Rampo indemoto tu pa'basanta. Amin. Siulu' tu dipakaboro' lan sanganna, mentamaki' pa'nannungan Sukaran Alukna Puang, tu diben judul Tuo Situru' Pangadaran Tongan. Tuo Situru' Pangadaran Tongan. Ianna dibawa tama bahasa Indonesia dikua umpokadai, hidup menurut ajaran benar. Nenne' bangmo dirangi tu kada pa'pakilala kumua inang sipatu tu katuoanna to ma'patongan mendadi pa'tuladanan melo sia tongan. Ondongpi lako sa'buran to matua sipatu mendadi pa'tuladanan melo lako te mai to mangura. Susimo napa'pakatinan Rasulu' Paulus lan te pa'basanta, mintu' to matua-tua la mangingaran melo, massipa', kinaa, sia mapato' lan kapatonganan, sia pa'kaboro', sia kabattaran. Susi dukato tu mintu' to matua baine sipatu la ma'gau' susi to sikambi' maserona, da nama'palele beko, da napa'anggoro', sangadinna la umpa'guruan kameloan. Matumbai anna parallu tu to matua unnampui pa'tuladanan, belanna parallu ditandai kumua iatu to mangura inang nenne' unnala dandanan sangka' situru' tu natirona lan penggauranna to matua. Senga'mi to kumua iatu umpassan-passanan tengko la umpaloloanni to mangura ma'palulako kakinaa, iamotu ullendui penggauran melo dio mai to matua. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan sanganna Puang Yesu. Ianna ditiro te a'gan dadi totemo takua butung budamo to matua tang matona' lan penggauran sia passiparan, tang napoinaamo male menomba, sia mukkun umpogau' apa tang sipatu napogau'. Iamo napourung to anna butung tang manassamo te mai pangadaran sia pa'pakilala lako to mangura, belanna to matua kalenamo tang unnaga passanan ma'pangada' apa tang situru' penggauranna. Siulu' tu dipakaboro' lan sanganna Puang Yesu. Napamata'ta' tongan Rasulu' Paulus kumua, pangadaran tongan sia manappa' iamotu pangadaran Sukaran Alukna Puang tu undakai anta tumpui tu mintu' katang mekaalukan, sia mintu' kamailunan dikua anta lolongan kaleta lan te lino situru' kakinaan sia kamalamburan sia kamengkaolan, iamotu pa'tuladanan sipatu mendadi pangadaran la tontong dipa'petiroan, anna dadi pa'tuladanan lako to mangura, anna mendadi bati' kinaa la umpatu attu la sitarru'na. Belanna ditandai sia diissan kumua iate mai to mangura iamotu la umpatarru' mintu' passanan, belanna iatu kita to matua la den attunna anna tang bisamoki' la umpatarru'i tu passanan. Apa belanna den tu to mangura taada'i meloi sia tapakilala meloi, anna pogau'i tu kameloan. Dennupa na iatu katuoan la tontongki' sitaranak lan sanganNa Puang Yesu. Amin. Ta massambayang. Sipatu sia sielle'kan, o Puang, ma'kurre sumanga' sia ma'pole paraya mati' kaleMi. Untanna bilangi tu mintu' mamaseMi sia pa'kaboro'Mi lako kami mintu' taunMi. Kiangkaran kurre sumanga', o Puang, tu attu Mibengkanni. Belanna mangkamokan, o Puang, umbasai, umperangii, sia unnannungi tu sukaran alukMi. Ade'kanni, o Puang, angki ma'din mangingaran melo, massipa' melo, kinaa, sia mapato' lan kapatonganan, sia ma'gau' melo lako padangki ma'rupa tau. Angki tontong sikambi' maserona, da angki ma'palele beko, sangadinna la tontongkanni la umpa'guruan kameloan lako mintu' sangsiulurangki, la'biraka lako to mangngurangki. Den upa', o Puang, na iate katuoan Mibengkanni la kiolai melo, angki ma'din unnapparanni tu melona, la'biraka tu la tontongkanni umpudi sia umpakala'bi' tu sanga maseroMi lan mintu' a'gan katuoangki sisola mintu' sangsiulurangki. O Puang, massambayangkan mati' kaleMi, tu la unnolai allo iate, tu allo melo Mibengkanni. La kikarang sia la kipogau' tu pengkarangangki. Pasikambelakan tu mintu' ma'rupa-rupa sakkalangan sia perosona deata bulituk. Ammi tontong umpamatoto'kanni, na den upa' la kiapparan tu melona, angki ma'din umpake umpatarru'i te katuoan Mibengkanni, la'biraka tu la kipake umpudi sia umpakala'bi' tu sanga madatumMi, o Puang. Iamote tu passambayangki, tu tontong kiangkaran ma'tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, rampo indemoto tu pa'nannungan melambi' totemo, na den upa' tapada salama' unnolai te allo iate, Puang Yesu tontong umpassakkeki' sola nasang. Kurre sumanga'.